Tikulandireni kuchokera kuno ku headquarters kwa Senior Chief Sobilika, mfumu yayikulu yopanda mudzi imene imapezeka pena paliponse. Lerotu ili maso ndi maso ndi eni malo, Senior Chief Chimombo, kuchokera kuno ku Nsanje. Ayi ndithu, pakhomotu pobwera alendo ndi pakhomo podala ndithu. Chikhalidwe chathunso chimenecho, kulandira alendo zimangosonyeza kuti pakhomo pamenepo ndinu anthu amtendere, ndinu anthu ogwirizana. Chifukwa chake alendo amabwera pakhomopo. Ine ndine yani, ndipereke kuti Senior Chief Sobilika alandire mfumu eni malo kuno Nsanje. Iya, tathokoza, zikomo kwambiri anabanda. Nkhani yake ndi yomweyo. Lero tutachita mwayi chifukwa ti Senior Chief Chimombo tili nawo pompano lerotu. Ndeno chifukwa chakuti mfumu yayikulu imene ili panopo, timva zambiri zokhudzana ndi chitukuko ndi chikhalidwe. Tifuna tifikepo kuti tifunse kuti kodi gogo Senior Chief Chimombo, kodi iwowa magule amangofuna anthu amudzi mwawo azingovina magule chifukwa chongofuna kuvina basi, kapena magulewa ali ndi kufunikira kwina kwake kwapadera pa chikhalidwe chathu komanso pa chitukuko? Tikumbukire kuti chitukuko ndi chimene timakhalira. Chitukuko chikamachitika, chakudya chimapezeka, zina zilizonse zimayenda bwino, anthu amdera amakhala omvera. Ndiye zambiri timva poti agogo a Senior Chief alipo mpano. Anabanda, mwalandira a Senior Chief. Senior Chief, ife takulandirani pakhomo pano, khalani omasuka. Ndiye ineyo ndikusiyeni kuti mucheze ndi mfumu Sobilika, ndipite ku kitchen kuti ndikaphike chakudya. Pakhomo pa Senior Chief Sobilika asangochoka iyayi, akuyenera alandiridwe ndithu bwinobwino monga mwa chikhalidwe chathu. Amfumu, pepani. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ndiyetu lero kuli zinthu zambiri zimene tidziwe, tiphunzire komanso zifunikire kuti tizitsatire. Ndiyeno tisanayambe china chilichonse, panopo tili ndi magule osiyanasiyana amene amavinidwanso ku dera lawo la Senior Chief Chimombo, koma ndifuna ndimve kaye kuti iwowo akumva kuti alandiridwa. Takulandirani gogo. Ine ndathokoza kwambiri ife mwandilandira kuno. Ndipo mumva zambiri kuno kufa kuti ti zambiri magule tinawo ambiri kuno kuNsanje, makamaka mudera mwanga munomo. Ndiye tikufotokozerani zambiri ubwino wosunga chikhalidwe cha makolo, ndipo kubwera kwanu kwa ineyo ndanyadira kwambiri, ndipo mudziwa zambiri lero kuchokera kuno kwa Senior Chief Chimombo kuno kuNsanje. Ndiye kuti gogo mupukusike, tiyambe ndi gule wanji wochokera mdera lanu amene inuyo tikayamba ndi gule ameneyoyo mumamva kuti apa pano ndi ntchito yayambika? Maseseto. Maseseto ndi gule oti timavinira achitsikana kuti adziwe mwambo asanalowe mbanja. Timaphunzitsa kuti kukhala mnyumba mungati mbanja ngati mzimayi ndiye ndi chani. Ndiye maseseto ndi gule amene amasunga chikho kwambiri chamakono kunoko, ndi mmodzi mwa iwo ndi maseseto. Inde, tili magule ambiri, tili mabacha, tili ndi ulimba, tili ndi zambirimbiri, koma maseseto ndi gule amene ngati ine ngati Senior Chief Chimombo timamukonda, chifukwa ndi gule amene timaphunzitsa mbadwa wa masiku ano ndikudziwa zoti asanalowe mbanja iye angadziwe bwanji kuti banja ndikakhala bwanji. Ndiye maseseto. Mabanja olimba amagwirizana ndi chikhalidwe. Ndiye guletu ameneyu wamaseseto amene mumaonera. Ndeno pano tifuna agogo atifotokozere kuti kodi ndikufunikira kotani kokhala ndi magule mdera. Maseseto ndi gule amene amalimbikitsa chikhalidwe chathu cha makolo ifewo. Ine sanabadwe iyayi, magulu amene ndapeza kuti munthu adziwe kuti uyu ndi mmang'anja, uyu ndi ngoni, uyu ndi mtumbuka, uyu ndi msena, uyu ndi mtundolesi, amadziwika manga ndi chikhalidwe chawo. Koma magule ndi chimene chimalimbikitsa kwambiri kuti oye, gule uyu udi ndochita kunsanje, gule udi ndochita kumangochi. Nde inuyo a senior chief anzanga, tikuthokozeni kwambiri chifukwa inu ndi amene mulimbikitsa kwambiri anthu amayi ambiri azizindikika manga ndi chikhalidwe chawo. Ndiye kunoko ndakulandirani kuno kunsanje, makamaka kundekudira kwangu kwa senior chief Chimombo. Koma lero nditenga gule mmodzi. Tili magule ambiri, koma nditenga gule mmodzi wa maseseto amene afuna ndikuwunikireni kuti ati maseseto ndiye kuti chani. Maseseto timafotokoza kapena amaphunzitsidwa mtsikana asanalowe mnyumba, asanadziwe mwamuna, amakavinyiridwa, amakudziwa kuti mnyumba akapita makapanga bwanji. Nkhuku imene imakhala ni mwambo ake, kuti nkhuku imene mwapha, nkhuku iyi mapita, nkhuku tipanga bwanji, ene chino chake cha nkhuku iyo chimakhala ndi indatanzo yake kandi mutu ndi chimatanzache azipalasiro zimalamulachi. Nde maseseto ndi kumene mtsikana amauzidwa kuti iweyo kuti ukapite mbanja kwakhale mzimayi wakalekale, banja sakuthere iye. Mwachitsanzo, mtsikana wokuti avinidwa weniweni, mwana akalira pagulu sangatuse beri iye, amakapusira kumaseseto. Komanso mwamuna kuti nyumbamo asachokemo iyayi, asakuthawe mwamuna uja iyayi, akhale nyumba mwako mwemo, asafune mitala iyayi, amaphunzira kumaseseto. Komanso ngakhale nkhuku imeneja ini malamulo ambanja ambanja kuti nkhuku iphikwa iyi imagwira ntchito mwakuti. Mwachitsanzo, ineyo ngati senior chief Chimombo singadye mutu wa nkhuku, singadye zipalapasiro iye. Oh. Mutu wa nkhuku, mutu wa nkhuku uja ndi malamulo ake, ine sitingadye. Timauzidwa kuti kudya mutu wa nkhuku ndiye kuti ukufuna matsoka, ukufuna zoyipa zikupeze. Kudya zipalasiro ukufuna matsoka zikupeze. Even matumbo akhala nsimayi ndoti anayi wamakale, anayi wachipongwe, asanavinidwe iye, amamangidwa matumbo a nkhuku aja mkhosi mwake, thupi onse, chimene chimakhala chiyambi kuti mayi awa ali chitsikana anayi wachipongwe. Ndi kumene amaviniridwa, amamuuza chonse kuti iyayi, kuyambira lero akati mzimayi ndi amene amasunga chikhalidwe cha makolo. Nde maseseto ndi mwambo wofunika kwambiri kuno ife kunsanje ndi kuchikwawa. Mwachitsanzo, ife amang'anja ndi asena sitingapise mzimayi asanadziwe kuti akupena kupita kundikutiko. Mzimayi kungoti akwati asanapite kubanja iye ndikuti ena kuviniridwa, akakhala akatha msinkhu kuno mati kukula chinamwali, ayina kuviniridwa, timamuuza china chonse. Ijeni kuno mati finyinji, finyinji ini mwambo ake. Ineyo inu simudye finyinji iya, ngakhale inu a senior chief anzanga, finyinji amadya ndi akuluakulu ngati ifeyo. Iyayi. Sizingatheke kudya finyinji ya nkhuku, sizingatheke. Finyinji ija amadya ndi akuluakulu, anthu okhwima maganizo ngati fe a senior chief Chimombo. Even mtima wa nkhuku uja tima simudya, asadya aliyense iye, timamuuza kuti mtima wa nkhuku wini matanthauza. Ndiye maseseto ndi mwambo ofunika kwambiri kunoko kwa asena ndi amang'anja. Gogo, ndiyetu kwanu kuno magule alipo ambiri kwambiri. Ndiyetu panopo tionere kayi gule muwiri kuti tivine, kenako tidzipitirira kumva. Ningasangala kwambiri munthu amang'anja kumene. Ndiye mutiimbire magule akunoko. Kuli ndi ulimba, kuli mabacha, kuli chukuzire, kuli njole. Ndiye zonsezo tikupemphani kuti ikani imodzi mwa anthu aoneredi. Zikomo kwambiri. Zikomo. Ana baba, ana baba, baba, ana baba, ana baba, baba, ana baba. Guletu ameneyo kuvina mwaluso komanso kupereka mauthenga osiyanasiyana. Ndiye gogo, ineyo ndimadabwa, ndili ndi tchowa langa limodzi, koma inu mukuoneka ndi ambirimbiri. Nkhani yake ndiyomwe ya nkhuku ija yoti mwanena kuti chiwalo china ine sindingadye, nde mufuna mundipitirire ndi malitchowa. Makamaka chikuchitika ndi chani? Asinu anzanga, ine ndikuthokozeni kwambiri, mwandifunsa funsa bwino kwambiri. Lichewa yanu ndi anga ndi osiyana. Anga alipo atatu. Iyi imagwira ntchito ina. Iyi ina amene imakonza mundera mwanga muno, mumakhala ena amisala, ena uzunguza. Timakhuzumula ndi amene uyu amene timati mkhuzumule. Amundera mwanga muno. Uyu ndi anthu ena makhala adani ena amati mfuna zinthu zoyipa kuti amuna basa atsogole kaye. Uyuyu ndi amene timakanga. Atsogole kuti? Atsogole muna tipite kuti chete. Uyu ndi amene amatipanga ti yaya mfumu ndasiyeni. Uyu ndi muuniki wanga, muuniki kapena nyale yanga kuti yayi, amfumu ndi awa. Uyu ndi munthu wa mwayi. Timati kalikongwe kuno, kumati kalikongwe kapena mwiri, kwanu mati mwiri. Ameneyu ndi mwayi woti inu kungogwira ndiye kuti zanu zikuyenderani. Ndiye iye so mungagwire chifukwa mwena kuyenda tuti mama kamwambo ake. Oh, shabu. Ndiye nakhala muna masiku awiri sana komene ndi zimayi iye kuti mugwire bwino. Ndiye inu sindikudziwa kuti muna usiku mwagona bwanji. Ayi, bwino bwino. Muna kucheka ti muna mwagona matipo otentha. Ndeso mungangwire uyiyo. Nde uyiyo maganti anthu yache amene ndikuti ndi munthu woti inuyo kungogwira amene kuti zambiri zikuyenderani. Ndisamapeza kaso wambamba iyayi. Ndepomva kuti inu ndi wa senior chief nzanga, ndifai ndantulusa kwamene satuluka wamba wamba iye. Ndalimba mtima poona kuti ine ndine wa senior chief nzanga, ndifai ndakutulutsirani. Koma amene kali kawiri amene ndanchikwama satuluka wamba wamba iye. Ndiye nkhani tikukamba apa, tikukamba gule wa maseseto amene amaphunzitsa anthu pa chikhalidwe chawo kuti akakhale ndi mabanja abwino komanso moyo wawo uzikakhala oyenda bwino. Ndiye maseseto, gule ameneyu ndi malichowa, pali kugwirizana kwina kulikonse? Kwambiri kwakeso, kwambiri kwakeso, chifukwa choti namwe asanaviniridwe ndiyo kuti ineyo ngati mwini dera ndimayenda kudziwa zoti namwe ameneyi ndi waulemu kapena naye wachipongwe. Asanabwere iye kumabwera kuno kuti mati manyama inga kapena tikamena agudu amazandilambira kayi usachita odi. Amabwera ndi nsengo ya ufa ndi nkhuku yawo yoyera, zandiuza kuti mawa akukufunika tikupita kalusa namwali athu. Nde namwe sanalowe iya, ine ndimatena na mkungu yawo kapena mgudu abwera zandifotokozere. Nde ndimadziwa zoti namwe amene afuna kulowa yuyu ndi wachipongwe. Nde ndimauza kuti kamvinire zenizeni asiye chipongwe. Akana mwamene ndi wabwino zoti iye na mwana amene musakamulange zambiri iye zambiri. Ali bwino kale. Ali bwino kale. Ndiye malicho amagwira ntchito ndi ameneyo chifukwa namwe asanalowe nyumba, asanalowe kuvindwa iyeni ndi achikulire. Faye kati kuvina chinamwali chimasesero ndikuti amalanga ndi anthu achikulire, azikulire woti amene ali zaka zawo 70, 60 years above, amadziwa mwambo wonse wa nyumba. Ini gaini imene yoyo ndiye kuti namwali chamadziwa zambiri, ubwino wokukhala mzimayi wabwino, ubwino wovala mwina mikanda, ubwino wokonza katundu nyumba muja, zonse zimapita kumaseseto. Ndeno mzimayi jaka asanafike nthawi imeneyo na mkungawo wamkulu amazandiuza, amabwera zandilambira, a senior chief kapena tiye mawa fune tike maseseto, mwana wakuti wakuti akulowa nyumba. Ndi masiku 7, 7 days, si tsiku limodzi iyayi. Tsiku ilonse imakhala ndi ntchito yake. Akayamba Lolemba imakhala ndi tanthauzo yache, imakhala Lachiwiri, imakhala mpaka na masiku 7. Tsiku kuti kuja panafuna kutuluka, timapita naye kunyanja, timaka amakasamba madzi ozizira kwambiri, monga nthawi ino nthawi juno kozizira, timakasamba madzi ozizira. Akakhala wachipongwe timampaka matope konkuja. Akakhala mwana wabwino timanguti iyayi, amangusamba kena kanchokako. Tsiku lomaliza amapita makomo awo kwa bambo ake, amakalamba, amavala zoyera, amati chichimbo no, amati chichimbo, amavala zoyera, mabere kukhalako basi. Ukuku amavaso bwinobwino koma mabere kukhala, amavala chichimbo. Phungu ake wanamwera amene amakhala patsogolo ndikunga mudzi nyumba ndi nyumba. Komanso akakhandwa chipongwe timanyamulisa mtondo kapena ndikati musi. Uyu akakhala wachipongwe, akakhala wachipongwe amavutika kwambiri, koma akakhala mwana wabwino ndikuti Masiku ena amangocheza. Ndeno titenge poyenda khomo ndi khomopa, sipamakhala pakuimbidwa nyimbo pamene? Nyimbo kumene. Ndiye tivine kaye. Nyimbo kumitu. Ndiye tivine kaye. Zikomo kwambiri. Tionerenso gule amene. Chapu. Taoneratu nyimbo zimenezo zimene tikunkantivina uku, tikumva zinthu zambiri zoti ena amene simunavinidwe, mwayi wanu ndi umenewu, mukutha kuphunzira zinthu ziwiri zitatu. Ndiyeno tagogo, mwambo umenewu wa maseseto, ndi zotheka munthu kukhala m'banja lolongosoka usanadutse pa mwambo umenewu? Nthawi imene sizingatheke iyayi. Maseseto ndi anali mwini ngati ndiye mwini banja nthawi imeneyo. Sizingatheke munthu kuti akalowe nyumba mbanja koma ndi mamuna asanavinidwe, sizingatheke. Mabanja akadayo olimba kwambiri, chifukwa china cholimba kwambiri inali maseseto. Ndipo ngati munthu sanangavinidwe maseseto iyayi, sankayenda ndi nzake amene osavinidwa, sizingatheke. Kuno mati mbuli, ndemene timati mbuli. Sanapange sukulu yake. Iyayi, mbuliyo tikanena kuti anali munthu osaviniridwa, chifukwa nthawi imene matinayi ngati ufuna usafuna amene ali mzimayi, ndekuti maseseto akwadziwa. Mzimayi amene ali zaka zake 60 70 years kuno kuNsanje ndi kuChikwawa, ndekuti maseseto akwadziwa, chifukwa sangakwatidwe sanavinidwe ngati maseseto, sizingatheke iyayi. Maseseto ali amene anali ngati mwine fidi mubanja, akakwatidwa muja wafunsiridwa ndikuti mwana ameneyo anakapanga maseseto, chifukwa maseseto ndine kuti ankalandira mwambo onse kuti nyumba momu ndingende bwanji. Ndifo yamuna akale nthawi imeneyo adibe chidu kukwatira mkazi wina iye, ife kuti mwambo ambiri ankamva ku maseseto. Inenso mkazi ndikankwatiranso ngati mamuna, ndikuvinidwanso. Mwankwatira mkazi wovinidwa, inenso ndikavinidwanso ndi makazi kuna masiku awiri ndikuvinidwa za nyumba. Tsono mwakwatira mkazi wozindika malamulo a nyumba, inunso ngati mamuna ndikuvinirenso. Ndiye kuti kunoko Nsanje, kuno kuNsanje ndikuChikwawa, maseseto nali ndi mwambo umene kuti ankalimbikitsa kwambiri azimayi ambiri kuti akhale mabanja. Masiku ano ndifai tikupempha kuti tatiyeni mwambo umene upitirire, chifukwa masiku ano mabanja masiku ano ambiri ali ngati mabanja njumbo oti yosalimbe chayo, njumbo ya China. Ndiye tikupempha zinzanga kuti atiyeni Tilimbikitse. Anawa tiyalimbikise adziwe mwambo wa makolo. Ife ngati mafumu udindo wathu tiyalimbikise. Kwanga kuno kwa Senior Chief Chimombo sindimalola mzimayi akwatidwe asanavine maseseto iye iye. Timafuna kuti anakumbukire kuti maseseto bwino chinthu chani. Ndifanyi mudera mwanga munomu, inde alipo ambeto, koma ambeto ambiriwo ndo anaphunzitsidwa kudziwa zoti mbanja makhala bwanji, ndiye maseseto. Pali mgwirizano wina uliwonse pakati pa mwambo umenewu wa maseseto ndi mavalidwe? Kwambiriso. Munthu amene akakuti avindwa maseseto, ndikuti mavalidwe amakhala osiyana munthu osafiniridwa. Ndifa poyamba ndikuwuzani kuti munthu osafunidwa timati kuno mati mbuli. Mauti mbuli timapanga mapanga dala kuti iye naye sasirire kapena kuti akhale ndi chidwi naso tani kuti aviniridwe. Ndiye kuti mzimayi sankalola kuti akhale mbuli. Amazikame kuti iye mwananga sani kuti avinidwe, ngakhale chokoma kosauka, koma nali mwambo wa makolo ndithu kuti mtsikana aliyense ayina kuvinidwa kuti adziwe asanalowe mbanja. Ndiyeno even mavalidwe akenso makhala osiyana. Mzimayi amene kuti avinidwe sangaende ndi munthu wonse sanasizingatheke, ankaenda onse ovinidwa okhaokha. Ndiye uye amasiyira kuti zambiri zikundiphonya, ndikusiyana nazo fa sinavinidwe. Ndiye kuti pachingezi ngati it was a must kuti asafuna asafuna ayina kuvinidwa. Inayi ngati kukakamiza kuti iwe being kanzimayi wakunoko waku Shire Valley, maseseto ndithu ade kuvinidwa ndithu. Ndipo ndeli wamwambo wa makolo wabwino kwambiri. Ndipo ndikutsimikizeni pano asino chief anzanga kuti mwambo umene uwu unali mwambo wa phindu kwambiri. Ndipo ni mwambo wa phindu kwambiri mpaka na pano, chifukwa amene azimayi amene anapanga za maseseto ndi azimayi oti even nyumba mwambo zambiri zawo zikuyenda. Ndipo amuna ambiri asamalakalaka kukhala sikwata mitala iye, chifukwa zambiri amuzidwa kale ubwino kusama zibambo. Ndakondweratu kwambiri chifukwa choti senior mukukambapo nkhani zokuti mumawalangiza anti azimayiwo, mukulimbikira kwambiri kuti azimayi ambiri amakhala kuti amva malangizo amene amachoka kumene ku gule wa maseseto. Ndiye tikufuna panoponso tionere gule wina ochokera dera lanu, koma tikamamaliza gule ameneyu ndiye tikupita kumapeto kwa pologalamu imeneyi. Ndiye ndikufuna kuti inunso mundifotokozere fati titayenda mdera mwanu taona zitukuko zina ndi zina, chikhalidwe chanu zimayenda bwanji ndi chitukuko? Ndiye zimenezo tionere kayi gule ameneyi. Guletu ameneyo kuchokera kwa Senior Chief Chimombo. Ndeno agogo, ndifuna ndimvenso kwambiri kwake kuti pamwambo umene wa masesieto ndi chitukuko pali mgwirizano otani? Ineyo ngati mfumu kapena ngati mtsogoleri yawo, kuti dziko chonse chiyende bwino ngofunika anthu anga nawonso akhale patsogolo kwambiri kutukula dera langa lino. Mabungwe akamabwera kuno akakhale patsogolo kwambiri kuthandiza mabungwe chawo. Sizoona ngati ine ngati mfumu ndizikhala kuti ayi ayi, imene sindikuchifuna, sizoona iyayi. Ndipo ndithokoze bungwe ya Press Trust, munamanga primary school ku Chikunga Primary School. Nimadziwa kuchunga sukulu kuyamba naye kumusi kwatiye kale malemu sino chief Maleme kwa munamanga sukulu yabwino kwambiri kuntunda kwa ineyo ndimasirira mwachi. Ndipo ndimanyadira kuti abungwe Press Trust mwapanga zinthu kwambiri muno Malawi, ndipo timakunyadirani. Tikaonera mawesa majeni ma TV ambiri timaona kuti Press Trust yapanga zinthu zambiri kunoko, ndipo tikunyadireni. Muna ndi mwayanga ndapempha Press Trust kuti abwere kudera kwanga kunoko azanimangire kunoko nyumba za ziphunzitsi pa Nyachipere Secondary School. Nzochepa, pali nyumba imodzi yokha, koma tilibe physical lab, tilibe laboratory lab, tilibe iye. Ndiye mwina Press Trust imene mukutimva mumve ndithu kuti senior chief Chimombo akupempha kuti kunoko mubwere ndithu muzatithandize. Komanso ine ngati senior chief Chimombo ndapereka malo 15 hectares kuti kamangepo Gwanda Chakwamba Secondary School. Ndapereka ineyo mwaulere chifukwa boma afuna kumanga secondary school ya Gwanda Chakwamba. Ndiye ineyo ngati senior chief Chimombo ndapereka ndithu malo aulere. Cholinga changa tifuna kuti dziko zidziwe kuti mfumu ndi chitukuko. Ndipo nthokoze anthu anga munomo, masiku ambiri amandimvera. Tikatoma mchenga amabwera, chifukwa mabungwe ndazina amabwera ndizolinga zakuti mchenga ndi anu, madzi ndi anu, koma zonsezo anthu anga amandimvera kwambiri. Mwachitsanzo, kwabwera solar system mudera muno ya madzi, anthu anga apereka malo onse mwaulere. Ndipo ndithokoze munamtenga muna mafumu anzanga atengepo phunziro akati mfumu ndi chitukuko. Mfumu asamalimayi ndi boma iya, mfumu asenza athenza boma kuti boma itukuke. Fanye mafumu ena amamva kuti ayi ayi, mpase ndalama, ndalama yachani? Mfumu azikhala patsogolo kuthandiza boma. Ndiye ineyo mwanga muno ndimayamika kwambiri kuti mafumu anga ambiri amandimvera mogwirizana chikolo cha makolo. Chifukwa kati mfumu kusunga chikhalidwe cha makolo, komanso zikhala patsogolo pankhani ya chitukuko, kusenza muna boma imene ilipo yoyo. Ndiye ineyo ndinyadire kwambiri kuti anthu anga kuna amandimvera zambiri, amandimvera. Mbo ndizaname iyayi, tamanga chipatala apapa mwa anthu anga kuthandizana nawo, komanso bungwe wadi ya World Vision afuna timangire maternity wing kuti azimayi aziberekera pompa chako. Ndi izi tifuna anthu azidziwe zoti akati mfumu ndi chitukuko. Fai mafumu anzanga ambiri amakhala pambuyo pa chitukuko, amene ati iyayi, nkhani imene ndi aboma, si aboma iyayi, tatiyeni dziko ya Malawi titukuke ife tokha Malawi. Samanguti pang'onong'ono boma, pang'onong'ono boma, iyayi, tiyambe ndife kuthandiza boma yoyo. Ndiyeno koko munanena kuti munkhuku muli zinthu zina zimene ine sindingadye, ndi anabanda apa anyamuka apita kakonza chakudya, muchakudyamo pali nkhuku zimene mumatchula zija, atadye ndani, inu, ine? Tidya tonse ngati imwe senior chief, nenso senior chief, koma ineyo ndiye kuti anabandawo asandikire mutu iyayi, usanabanda asandikire zipalapasiro iyayi, usanabandayo akaphika nkhukuyo ayina kudziwa kuti matumbo asandikire iyayi. Matumbo a nkhuku amakazifukwa zake, mutu sindingadye iyayi. Sindinganene pagulu ngati pompano kuti dziko idziwe, koma ngati ineyo amene ndili mfumu kunoko timakhulupirira nsembe, singadye mutu wa nkhuku iyayi, zipalapaloso iyayi, even matumbo a nkhuku sinimadya. Ndeno zimene zonse zimakani mwambo wake, komanso nkhuku akaphika nabandayo pamwambo wake, nkhuku yonse ayike mbale zonse sasanga ndekha. Ndikabwera ndikugane ngati asinyo kuti asinyo anzanga, zanu ndizi, ine zanga ndizi. Mutagawe inu? Eh, nanga sizinazo ine sindingadye, inu mudya ndinu, ngakhale ni mwasinu anzanga, mudya ndinuyo facho nkhuku chaye ni malamulo. Ndiponso ndikuwuzeni chinthu chimodzi, ngati pali chinthu chimene imakhala mwambo kwambiri ndiye nkhukuyo, siyani nyama ya mbuzi, siyani nyama ya ng'ombe, nyama ya nkhuku imakhala ni mwambo kwambiri. Ndi chifukwa ichi kunoko mkazi akafiniridwa akapita maseseto timatenga nkhuku. Senior Chief Sobilika 1, Senior Chief Chimombo, chakudya chili ready. So.